Ahaṃ vandāmi bhante. Iccāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Masalavagge āgataṃ Pāṇātipātasuttaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhipito evaṃ niraye. Katamehi catūhi? Pāṇātipātī hoti, adinnādāyī hoti, kāmesumicchācārī hoti, musāvādī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhipito evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhipito evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Pāṇātipātā paṭivirato hoti, adinnādānā paṭivirato hoti, kāmesumicchācārā paṭivirato hoti, musāvādā paṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhipito evaṃ saggeti. Paṭhamaṃ. Idāni pana musāvādasuttaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhipito evaṃ niraye. Katamehi catūhi? Musāvādī hoti, pisūnavāco hoti, pharusavāco hoti, samphappalāpī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhipito evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhipito evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Musāvādā paṭivirato hoti, pisūnāya vācāya paṭivirato hoti, pharusāya vācāya paṭivirato hoti, samphappalāpapaṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhipito evaṃ saggeti. Dutiyaṃ. Idāni pana avaṇṇarahassasuttaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhipito evaṃ niraye. Katamehi catūhi? Ananuvissa aparirogā hitvā avaṇṇarahassa vaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvissa aparirogā hitvā vaṇṇarahassa avaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvissa aparirogā hitvā apasādaniye ṭhāne pasādaṃ upadaṃseti. Ananuvissa aparirogā hitvā pasādaniye ṭhāne apasādaṃ upadaṃseti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhipito evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhipito evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Anuvissa aparirogā hitvā avaṇṇarahassa avaṇṇaṃ bhāsati. Anuvissa aparirogā hitvā vaṇṇarahassa vaṇṇaṃ pātati. Anuvissa pariyogā hitvā apādaṭṭhāniye ṭhāne apādānaṃ upādanteti. Anuvissa pariyogā hitvā pādāṭṭhāniye ṭhāne pādānaṃ upādanteti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ dakkhitāti. Tatiyaṃ. Idāni pana Kothagarusuttantaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirāye. Katamehi catūhi? Kothagaru hoti, na saddhammagaru. Maggagaru hoti, na saddhammagaru. Lābhagaru hoti, na saddhammagaru. Sakkāragaru hoti, na saddhammagaru. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirāye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ dakkhitāti. Katamehi catūhi? Saddhammagaru hoti, na kothagaru. Saddhammagaru hoti, na maggagaru. Saddhammagaru hoti, na lābhagaru. Saddhammagaru hoti, na sakkāragaru. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ dakkhitāti. Catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu bhāveyya.